Ang Ma Kali bai baithang malaijak, Baba Mahadev bai baithang malaijak, ani mung wngkha Mohesh Debbarma. Baba Mahadev bai ang 10 minute hai kok sakha. 10 minute? 10 minute. Tai ama Ma Kali bai bo ani 10-15 minute salaikha ta kok. Baithang. Hello, bayapsong phung kaham jotono. Haino hai lamsogo ani Sumen Tiprasa vlog o. Bayapsong ang tini tamo kok sanani nai norok thumbnail nugwi no saui mankha na. Chini Tripura o, chini borok ni bisingo tei kaisa mane kopal kaham chini bagwi. Bahai twi hinkhe chwng nugwi mankha Mohesh Debbarma bo Mahadev bai, Kali bai thangwi malaiwi 10-15 minute khai kok salai khanai phaikha. Chini bagwi bwswk khush khobor, chini bagwi bwswk kaham khobor, chini bagwi good news. Ang sao norokno norok ta wana bai sidi tei. Hamya chayani bagwi, kulumni bagwi, kobor chawi tongmani bagwi norok tei wana nangliya. Tini chini bagwi khula lama, chini borok se manjak hinkhe belai khula lama. Nwng kobor chawi tong phano wananani nangliya, nini para gana gini chini borok kobor chawi tongbo wananani nangliya. Langta chini para o tongo, langta kobor guri tongnai, bini bagwi bo wanana nangliya, bini buma bupha kwbangma rang puisa khibkha, kwbangma khibikha. Haiphano hamri maliya. Aswk bosor naisingmani yagulo tini Mohesh Debbarma hai borokno chwng mankha. Tini o kobor bo hambai thangnai. Nini bohogo mui hinkhe nwng wanana nangliya. Chwng mankha Mohesh Debbarmano. Only 9000 taka nangnai. Langta kobor hamrinani thangkha hinkhe matro 81,000 se nangnai. Tei jodi swkal tamo tamo khlai tongkha hinkhe matro 45,000 se nangnai. Abo bo bektigoto sanani hin saniya bayapsong. Tini Mahadev Kali bai 10-15 minute kok samani yagulo bono je rukni je dam bono sawi rohorkha. Chini bagwi bwswk se kaham. Chwng hamri maya kobor, bosore bosor 50-60 bosor tongnai kobor phano chwng 81,000 bai hamwi thangnai hinkhe chini bagwi bwswk se kopal kaham. Bwswk se kopal kaham. Ang jotono no koina muchungo ani video ni bisingtwi ba phaisingtwi norok ta wana laisidi. Chwng phaidi tabuk pal khai mililai jeta hospital tongmani aborokno chwng bokhok laiano, subai khibi laisiwano. Je doctor degree twi tongnai rok aborokni kagoj rokno chwng sisigwi horo sok laisiwano. Tamo hin chwng o hospital, o bithi, chwng aborok tamo khainai? Mental hospital o jeta burung burung kobor tongmani phaidi chwng Mohesh Debbarmani aro chwng tubnani bagwi bebosta khlai laiano. Tamo uansuk norok? Tamo uansuk? Jottoni no dam tongo. Chwng chini ha tabuk je sanlai tongmani, abo bo Mohesh Debbarma riwi mannai. Phiyaba chwng aro thangwi pal khai chwng dam ma sungnai bwswk. Je Mahadev, je Kali, bono bwswk dam sawi rohorkha je chwng Tiprasa rok kosto manai tongma jagani simi yok manani. Phaidi bayapsong chwng te chini bagwi lama kaham si chwng manai tongkha khe chwng te tahani aswk lelai sinai ba. Chwng omo hai samung rokno hinkhe chwng dakti dakti khai khe chao. Dakti dakti khai khe chao. 30-35 bosor bo bihik bai ma thuya. Naidi. Aswk kai bo tongjak je koborok hamrinani abo Mahadev bai kok salai phai phuru ni simi. Bwswk kosto khai bo chini borokni bagwi bwswk kosto khai thangkha na Mahadev bai kok salainani. Chayai nungyai. Mahadev hai Kali hai bo bai baksa aswk laiwi 10-15 minute kok ma salaikha. Hinkhe chini Tiprasani bagwi good news no bwle. Chwng tahani lelai tonglai sinai. Chwng te tahani yango mondir sondiro te thanglai sinai. Chwng tahani mwtai khulum sinai sagadi. Chwng phaidi thanglai siwano. Bini arono. Tamo hinbai. Thom di thanglai se wano. Tini ni simi no ri bokcha khalai sidi. Je nogo problem tongo. Hospital bad. Hospital rogo thangna nangya. Nadi chini bubagra khai Tiprasa rokno phiyoknani bagwi, Amit Shah ji bai thangwi meeting khailaio, kok salaio, je 125th Amendment Bill, je Tiprasa Accord sign, aborokno twi meeting khailaio. Committee khalaio. Naidi je Mohesh Debbarma bai khai mwtai rok je Mahadev Kali rok si bono man hinsi o meeting khainani bagwi. Ei borok ni bisingo kwbangma hamya wngsuka. Phaidi chwng ekta meeting achuk laioi 10-15 minute kok salaimani bisingtwi chwng kaisa solution nailaiano je bahai khe hamri man o kobor langta guri tongnai rokno. Abo mwtai rok uansukha, Mohesh Debbarma no ringkha, borok meeting achuk laikha. Hinkhe chwng meeting achuk laimani bisingtwi tabuk chwng kobor langta rokbo hamnani phaising thangwi tongo. Ya uanana nangliya. Jodi o meeting bai success wngya hinkhe Mohesh Debbarma tei waisa thangnai kok salainani. Tei waisa meeting korak kha achuk lainai. Tei waisa decision karak kha nalainai borok. Chwng uanana nangliya. Matro 81,000 si, only 81,000. Ta ler sidi, jora yago tongsak thanglai sidi, Mohesh Debbarmani aro chwng hamlainani nangnai. Kobor tongkhai, langta tongkhai, twlang thumlai di, gari o dalai di, thom di, chalo. Chwng hamna nangnai. Bayap song tabuk le ang mokol bai nukha, ang pura mani sukha, je tamo hinkhe baksa borok saya da. Tabuk borok mwtai atai, borok si mwtai, borok no si kiroi mwtai ma kharo hin samani ang mani kha, bahai khe hindi. Tabuk naidi borok ni upore, borok no hamrinani phano si mwtai borok no ni hinoi meeting ma achugo. Meeting ma achugo. Nwng borokno naharoi, tabuk Mohesh Debbarma hai borok chwngno naharoi jodi meeting achukya hinkhe nwng mwtai bo machak lak chini thani. Omo hai se uansukha mwtai bo. Chwng borokno ni hinoi meeting achugoi borokno clear babe jodi saoi rohoya hinkhe chwngbo borok thani machak lak. Meeting ma achukha. Hinkhe nang tongkha na bwle borok mwtai atai, mwtai se borokno kirijago hwnba kirijak khna bwle. Mohesh Debbarmano ma ringkha. Meeting ma achukha borok. Je bo rukni busuk dam sawi ma rohorkha borok. Ma rohornai. Koborni 81,000. Swkal rok khaimani 45,000. Bohogo mui 9,000. Naidi. Obo bo sawi rohorkha guarantee je chini ha Tiprasa rok yoknani thangkha hinkhe busuk dam. Obo bo sure sawi rohorkha chwng Mohesh Debbarma bai thang malaikha hinkhe immediately chwng khaichingna nanglak. Home Minister, Pradhan Mantri chwng obo nanglak. Nanglak. Home Minister soi ri phano tini yango bosi sanai bwle, o montro bosi sanai bwle Mohesh Debbarma, hinkhe ayango haino soi rijak tini thanai. Bo saichi manglak. Bo soi rimani bo saichi manglak, ang soi rikha. Yang soi wng thanai. Omo hai wng thanai. Hinkhe chwng dakti dakti thangaino sao ang thaichungo bo saka thangna nango. Omo hai jora rogo lewi tongwi chaya. शुभ काम में देर किस बात की? जल्दी जाना चाहिए हम लोग। Abono chwng ma thangnai dakti. Norok uansuk lai di, bayap song. Chwng bono manai chini kopal busu hamkha. Chwng bono manai kopal busu hamkha. Phari khanai nai ano bini je mwtai bai thangwi kok salaimani rok. Bo busu kosto khe thangkha chini nini ani bagwi. Nini ani bagwi. Phaidi, chwng bini kok kisa khanai lai ano. Ang Makali bai thang manaijak, Ba Mahadev bai thang manaijak, ani mung wngkha Mohesh Debbarma, ni kwma wngkha Hatisora Hejamara. Nini phone number khe? Ani phone number 9863072916. Ba Mahadev bai ang 10 minute hai kok saka. 10 minute? 10 minute. Tai ama Makali bai bo ani 10-15 minute salai kha ta kok. Baithang achugwi? Baithang achugwi. Ba Mahadev bai khai dibo 2ta o, tai Makali bai khai saring sanja o. Norok aphuru kok salai phuru keb da tong? Aphuru kwrwi nogo. Kephano kwrwi phuru norok mwtai bai simi no ta na? Mwtai bai simi no. Eklogi da norok kok salai phuru Mahadev bai Makali da eklogi nwng bai kok saphai? Hinkhe saichung saichung khe de salai? Saichung saichung si. Mahadev bai salai phuru khe Mahadev bai simi ta na? Mahadev bai salai phuru Mahadev bai no. Tai Ma Kali bai khe Ma Kali bai no. Dibor ni koita rok wngno? Dibor 2ta tamkha Baba Mahadev bai kok samani khai. Ang ro rugi hamna wngkha khai tabis belai dam phiya. Dam ek number wngkha kobor dudino. Ekdom kobor wngjak. Lengta jera khe guri tongo. Atwi hamna khai 81,000 taka nango. 81,000 rwui nai? Tabis naha khe hamnai bo. Kobor ni ekdom kobor langti sangti khe berai tongnai, bono hamrwnani bagwi tabis mana nai 81,000 khe? 81,000. Hwnkhe tai? Tai buini nosto. Bui nosto khaimani, bui thwngmani abo khai. Buini nosto mani bomo hai? Iko hamya kotor ta doctor thang hamliya. Doctor hamli male khai ro phaikha khai hamna jat. Abo khai 45,000 nango. 35,000? 45,000. 45,000. Abo bo tabis mana nai na? Tabis, tabis. Pura full complete mana na? Full complete ase, hamwi thanai. Acha. E kobor bo pura 81,000 bai total hamwi thang bai ni na? Hamwi thangnai, hamwi thang, abo hamwi thang. Hamya kotor hwnkha hwnkhe 45,000. 45,000. Tai? Tei tam tong? Tai bohogo mui gwnang. Bohogo mui gwnang khe? Tai burasa kolom mani. Bohogo mui gwnang ni hwnkhe bwswk pura complete hamrwnani bagwi? Abo, amo bohogo mui gwnang khai tabis bo nangya. Wngkha nangya, abo khai sudu wngkha si, twi porai rino ta ang bono. Abo 9,000 thango, 9,000 khai. Matro 9,000 sabse? Abo se tei rugi kotor bwlase bohok mui ba. Rugi kotor jan ja ekta niyom tongle.